Hello everyone. Uno musi reka tubandanye n'icigwa gifise titre or title ivuga ngo Antonymous Adjectives. Antonymous Adjectives. Mbega i Antonymous isigura iki? Murabonamwo ijambo antonym. Antonym ni igihushane. Rero tugiye kwiga adjectives nazo ni mu kirundi ni ingereka. Rero tugiye kwiga ku majambo twita ingereka ariko twige ibihushane ijambo kurindi. Aha rero tugiye guhera ku ijambo rya mbere ngaha. Ariko umuntu atazi ingereka icyo ari cyo, ingereka ni burya bujambo dukoresha kugira ngo tudondore ibintu kanaka. Murabizi cyane, benshi mwaravyize murabizi utujambo twita ingereka mu kirundi. Reka duhere ku ijambo rya mbere. Murazi ko iyo utazi ingereka mu rurimi rwo rwose canke mu Congereza, dufite mu Congereza, mu Gifaransa, iyo utazi ama adjective hariho ibintu udashobora kuvuga. Ushobora kuvuga ngo urya muntu ni muremure, ni mugufi, aravyibushe, aronze, ibintu nk'ivyo, arahaze, arashonje. Ayo majambo ameze gutyo ntushobora kuyavuga, n'ayandi menshi cyane iyo utazi ingereka ico ari cyo canke ama adjective. Reka rero duhere kuri iyi ya mbere. Turafise hungry. Hungry, igihushane ca hungry tuvuga ngo full. Full, full. Hungry bisigura kuba ushonje. Iyo uvuze ngo I am hungry bisigura ngo ndashonje. Ariko iyo uvuze ngo I am full bisigura ngo ndahaze. Ndahaze. Hanyuma tuje ku ijambo rya kabiri. Turafise ijambo aha dusoma loose. Loose, loose. Hana imbere dusoma igihushane cyaryo ni tight. Tight. Mbega loose lisigura iki? Loose gisigura ikintu donc reka ntange ndadisigure nkoresheje uburorero. Nk'akarorero, iyo wambaye nk'ipantaro, hari abantu basonesha ibipantaro ugasanga acambaye arokeramwo kabisa, ewana ugasanga kweri ni kinini cyane. Muri icyo gihe tuvuga tuti that pair of trousers is loose. Canke nk'ibirato, iyo wambaye ibirato bitagukwiye, usanga ibirato vy'ukuri ni binini ntibigukwira, turakoresha ijambo loose. Bikora muri ubwo buryo bubiri cyangwa no mu bundi buryo bwo bwose bushobora gukurikira. Rero ijambo loose turikoresha muri ubwo buryo ukintu donc kitagukwiye, mu ijambo rimwe kitagukwiye. Tugiye ku kajambo naryo, kuri aka kajambo k'imbere tight. Tight gisigura ikintu kikubana. Murazi ko hari n'impuzu abakiri bato bari baharaye zitwa ngo ni skinny tight. Skinny tight bisigura collant. Collant ni ijya mpuzu wambara ikagufata kabisa, hamwe nyene usanga ikubana gose, igufata gose ku mubiri, niyo twita tight. Rero loose bisigura ikintu kitagukwiye, ndetse kikurenze, kitagukwiye. Ariko tight bisigura ikintu kigukwiye ndetse kigufata ko no ku mubiri, bifata no ku mubiri. Tight, collant. Tuje ku ijambo rya gatatu. Dufise narrow. Narrow na wide. Aya nama antonyme canke antonyms canke ibihushane. Narrow bisigura mu Gifaransa ni étroit. Étroit, ikintu kiri étroit, étroite, donc caga nk'inzira. Igihe inzira iba ari ntoyi yaga, dukoresha ijambo narrow. Urashobora kuvuga ngo this path is narrow or this road is narrow. Ariko uvuze ngo this road is wide, wide gisigura ikintu cagutse. Wide cagutse, narrow kitagutse. Hariho n'abasoma narrow. Narrow kitagutse, caga gitoyi. Ku bintu vy'amabarabara canke inzira niho dukunda kurikoresha. Turarikoresha kandi niyo turiko turavuga ku bantu batiyumvira cyane, ivyiyumviro vyabo bigarukiriza hafi. Turashobora kuvuga ngo narrow mind, abantu bafise ingene mu bwenge
hagufi. Ariko iyo turiko turavuga ngaho imbere naho iyo dushaka kuvuga ku bantu bafise nyene ivyiyumviro bigera kure, tuvuga ngo wide mind, oya tuvuga broad, broad, B-R-O-A-D, B-R-O-A-D, broad bisigura naho nyene ikintu cagutse, ni synonyme canke ni icitiranwa ca wide. Namba utararaba kuri video y'amasinonime uyirabe iri jambo naratanzemwo. Hanyuma kandi ukaba utaragira subscribe, ukaba uri mushasha kuri chaîne yacu, reka tugusabe udufashe utondaho hepfo handitse mwarimu Jose canke Joseph, uce uraba ahantu handitse s'abonner, uce uhafyonda, mu congereza haba handitse subscribe, uhafyonde, uce uraba imbere yaho gato hari ahantu hari akantu k'agakengeri, nako uce ugafyondako kugira ngo iyo tutanze amavideo y'ibi vyigwa uzobe mu bambere mu kubibona. Reka tubandanye kuri ijambo ry'imbere. Donc wide risigura large, large, alors que narrow canke narrow risigura étroit, étroit, étroite. Ijambo rya kane, merry. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. Merry gisigura mu gifaransa joyeux, joyeux, kuvuga umunezero, kunezerwa, ibintu nk'ivyo. Joyeux. Merry Christmas bisigura joyeux Noel canke Noel nziza, Noel y'umunezero. Rero merry gisigura umunezero, kunezerwa mu bintu nk'ivyo. Hama turafise ijambo sad. Sad bisigura umubabaro, umubabaro, kuba ubabaye. Donc ni igihushane ca merry. Iyo umuntu atanezerewe, igihushane cyo kunezerwa ni kubabara. Abababaye afise agahinda, ni muri ubwo buryo dukoresha muri ijambo sad. Iyo uvuze ngo he is sad, ni ukuvuga aba ababaye, si ugucapura kurya nk'uko umuntu yagukubise ingumu ugasanga washapuye nawe umenga umukubita, oyaye, ahubwo ni ugushapura nk'iyo umuntu yabuze umuntu, iyo hari umuntu, iyo wumvise umuntu yagize accident, kajya kababaro wumvugira niko twita sadness. Tuvuga ngo you are sad. Tubandanye, gatanu ni ignorant, ignorant, ignorant. Hama igihushane ni educated, educated, educated. Ni ukuvuga ignorant ni umuntu ari ignorant, atize, eka ata bintu azi. Mugabo educated ni umuntu qui eduqué, yize, afise ubumenyi. Reka tubandanye kuri gatandatu. Izi jambo rivuga ngo loyal, loyal, loyal. Mu gifaransa tuvuga ngo loyal canke fidèle. No umuntu w'umwizigirwa, niwe twita loyal. Hanyuma turafise igihushane ni disloyal, disloyal. Umuntu atari umwizigirwa canke igihemu, niwe twita disloyal. Loyal, loyal ni umwizigirwa. Tuje ku ndwi, ijambo turafise ijambo rivuga ngo neat, neat. Hama igihushane na caryo ni messy, messy. Neat gisigura iki? Ijambo neat mu gifaransa risigura ordonné canke net. Ordonné, ibintu biri ku rutonde. Hari nk'akarorero, hari nk'umuntu ushobora kwinjira mu nzu iwe ugasanga ibintu ewana na kajagari. Rero ibintu biri mu kajagari tuvyita messy. Hamwe ijambo mess, mess bisigura kajagari. Messy ni ukuvuga ngo ko ibintu biri mu kajagari. Ariko neat biba bisigura ibintu biri bien ordonné, biri ku rutonde, bipanze neza, bitunganije neza cyane. Ariko messy umva na kajagari, ibintu biri mu kajagari. Reka tubandanye ku munani, dufise ijambo rivuga ngo generous, generous. Hama igihushane ni stingy, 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 stingy. Generous, reka dufatire ku bantu. Umuntu ari generous ni umuntu atanga, atigungira k'ibintu, adafise inda ndende. Ariko stingy, stingy ni umuntu afise inda ndende, umuntu ari avare, umuntu ataco yikura, niwe twita stingy. Uvuze ngo he is stingy canke she is stingy, bisigura ko ataco yikura. Mugo uvuze ngo he is generous, bisigura ko vy'ukuri aratanga. Tuje kw'icenda, free, free, free. Hama igihushane ni captive, captive, captive. Free
gisigura libre cyangwa umuntu yidegemvya canke ari libre quand même. Hama captive ni imbohe, imbohe umuntu atidegemvya ari mu gasho aba ari captive canke umuntu vy'ukuri atamwidegemvya afise. Tuje kw'icumi costly, costly hama igihushane ni cheap, cheap. Costly gisigura expensive, ikintu kizimvye. Mvuze ngo your shirt is costly bisigura ngo ishati yawe irazimvye, ariko mvuze ngo your shirt is cheap bisigura ko izimbutse, irazimbutse, cheap. Tuje kw'icumi na rimwe tuzi ijambo rivuga ngo muraribona ngaho iri jambo imbere mu gifaransa tuvuga ngo ni adjacent, mugo mu congereza tuvuga ngo adjacent, adjacent. Tusoma ngo adjacent, adjacent. Hanyuma igihushane ni distant, distant. Adjacent gisigura ni adjacent, neighboring or close, ikintu cegereye. Urashobora kuvuga ngo my house is adjacent to my friend's home or to John's house. Bansiguye ngo inzu yanje iri hampande y'inzu ya Yohani. Adjacent gisigura abantu mwizi bihari murabizi ijambo adjacent, ibintu vy'amatriangle ngo triangle adjacent n'ibiki murabizi, ariko ijambo risigura ikintu close, donc kiri akote canke cegeranye n'ikindi. Distant bisigura umva ikintu kiri kure, a distance. 12 dufise ijambo poor, poor, poor. Haravuga ngo ni poor, poor sico ni poor, poor. Dufise igihushane cyaryo ni wealthy, wealthy or wealthy, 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 wealthy. Poor bisigura umukene, ariko si umworo, ni umukene. Hanyuma wealthy gisigura umukire cyangwa umuntu atunze, niwe twita wealthy. Ushobora kuvuga ngo nk'akarorero ushobora nk'akarorero ati ziranotse is wealthy, ziranotse is wealthy. Ziranotse nyene murumva ko zinotse kamene. Uvuga ziranotse aratunze. Uvuga ngo nk'akarorero ukavuga ngo ndinze menshi is poor, bisigura ngo ndinze menshi arakenye. Tuje kw'icumi weak and powerful. Ibi ni bihushane. Weak gisigura umuntu ari faible, atanguvu, atambaraga nkuko abanyarwanda babivuga, ariko powerful, powerful gisigura mighty, donc umuntu akomeye afise ubushobozi. Tuje kw'icumi permanent, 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 permanent igihushane ni temporary, temporary gisigura temporaire, hama permanent gisigura permanent. Kuvuga permanent mu kirundi ni ikintu gishobora kumara igihe kirekire, permanent canke gihoraho. Nk'akarorero dufatiye nko ku mwarimu turashobora ngo this teacher is permanent in our school, umva n'umupermanent, akazi kiwe na kamisi yose nyene ntazokwama akora. Mugo tuvuze ngo is temporary ni ukuvuga azohamara igihe kanaka, umwanya muto hanyuma agende. Hariho nk'ingwara, ingwara ari ingwara ikira canke ishobora gukira, ni temporary disease, temporary y'igihe gito. Reka tubandanye ku 15 ari naryo jambo rya nyuma. Tufise pretty, pretty hama igihushane ni ugly, ugly, ugly. Pretty gisigura beautiful, ikintu ciza cyane canke umuntu mwiza. Atuko turavuga kuri apparence physique, umukobwa mwiza pretty, she's pretty, ni mwiza. Ugly, she's ugly bisigura ngo ewana nta n'uwo munywera amazi, mubi, mubi cyane. Ariko nta mukobwa mubi murabizi, nta mukobwa mubi ahaba kubera iki? Udashima abandi baramushima, ubwiza buri mu maso y'uraba. Murakoze cyane, turabashimiye kuba mwakurikiranye iki cigwa. Reka duhurire mu kindi cigwa tuzobona ubutaha. Thank you very much and see you in the next lesson. But if you have not subscribed yet, please subscribe to our channel. Thank you very much.